Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no yog lub 11 hlis ntuj tim 27 xyoo 2024 yom. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv coj koj thiab kuv peb los tham txog teb chaws Russia cov phom tiv thaiv nruab ntug S-300 thiab 400, ua li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no. Uas teb chaws Russia yeej los tham tawm tias teb chaws Russia cov phom tiv thaiv nruab ntug S-300, 400, 500 tam sim no, muaj txog cov 500 ces txhais tau tias nws muaj rab peej xwm txais tau yeeb ncuab cov mos txwv cuj luaj uas tua tuaj mus rau hauv teb chaws Russia txog li 500 kilomev deb no yom. Yog cov 400 ces txais tau yog li 400 kilomev deb no yom. Ho cov uas 300 ces yog cov txais tau li 300 kilomev deb ntawd no. Ntawm ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hais txog ntawm teb chaws Russia cov phom tiv thaiv nruab ntug S-300, 400, 500 no, yog teb chaws Russia cov phom tiv thaiv nruab ntug uas zoo tshaj plaws yom. Xws li yav tas dhau los raws li tau hnov xov hais tias teb chaws Suav kuj ua tau ib co phom tiv thaiv nruab ntug tab sis teb chaws Suav muab coj los mus rau teb chaws Russia siv ua dej num tsis zoo npaum teb chaws Russia cov phom tiv thaiv nruab ntug S-300 thiab 400 no, ces teb chaws Russia thiaj li tsis yuav teb chaws Suav cov phom tiv thaiv nruab ntug no na. Mas yog ntawd peb muab tham hais tias txij nkaus li thaum kob tsov rog teb chaws Russia nqus rov tuaj ntaus teb chaws Ukraine, es teb chaws Russia los kuj muaj cov phom tiv thaiv nruab ntug, ho teb chaws Ukraine los tsis muaj, tab sis teb chaws Ukraine no lawv taij thov ces teb chaws Amelikas thiab cov teb chaws nyob sab hnub poob lawv xa cov phom tiv thaiv nruab ntug Patriot uas yog teb chaws Amelikas cov tuaj rau teb chaws Ukraine tau tiv thaiv lawv teb lawv chaw yom. Mas ntawd txij nkaus li thaum kob tsov rog no pib los mus, teb chaws Russia tseem tua tsis tau tau teb chaws Ukraine ib rab phom tiv thaiv nruab ntug qhov twg li os. Raws li kuv tus kheej taug qab thiab soj ntsuam los txog rau niaj hnub niam no uas kob tsov rog no twb tau li ob xyoos ntau twb yuav poob rau peb xyoos no na. Ho teb chaws Ukraine mas muaj rab peej xwm tuab tau teb chaws Russia cov phom tiv thaiv nruab ntug S-300 thiab 400 muaj kev puas tsuaj ua ntu zus li qhov kuv pheej muab tham rau peb sawv daws tau paub tau hnov yom. Mas ntawd qhov no thiaj yog ib qho ua rau teb chaws Iran tam sim no. Nej hnov tias teb chaws Iran cov phom tiv thaiv nruab ntug uas 300 thiab 400 uas teb chaws Iran yuav ntawm teb chaws Russia los tiv thaiv teb chaws Iran teb chaws, es raug teb chaws Israel los qhuab xav ua nws teb chaws Iran cov phom tiv thaiv nruab ntug puas tas. Qhov no yog ib qho ua rau teb chaws Iran pom thiab paub tau tias ntshe yuav rov qab siv yus li cov khoom tiv thaiv yus teb yus chaw xwb zoo dua qhov yus mus qhuas qhuas lwm lub teb lub chaw yus mus yuav luag lwm tus li cov khoom, cov riam phom tiv thaiv nruab ntug tej no coj los mus siv rau yus teb yus chaw. Vim li ntawd nyob rau nag hmo teb chaws Iran thiaj li tau los tshaj tawm hais tias teb chaws Iran yuav tsis yuav teb chaws Russia cov phom tiv thaiv nruab ntug S-300 thiab 400 lawm. Vim li ntawd raws li yav tas dhau los mas teb chaws Iran yeej coo yom, hais tias yuav teb chaws Russia cov phom tiv thaiv nruab ntug S-300 thiab 400 coj los mus tiv thaiv teb chaws Iran teb chaws no yom. Tab sis txij nkaus li thaum uas teb chaws Iran raug teb chaws Israel los muab qhuab tag ces qhov no yog ib qho ua rau teb chaws Iran lawv pauv siab kiag, lawv tsis yuav teb chaws Russia cov phom tiv thaiv nruab ntug lawm. Mas yog ntawd qhov no thiaj yog ib qi lus nug hais tias puas yog teb chaws Iran nws pom tau hais tias teb chaws Russia cov phom tiv thaiv nruab ntug ces tsuas ua dej num zoo ib yam li teb chaws Iran cov xwb. Mas yog ntawd yog tias teb chaws Iran cov twb siv tsis tau ces tsis tas yuav teb chaws Russia cov tuaj mus rau teb chaws Iran kom teb chaws Iran poob nyiaj, los yog teb chaws Iran pom thiab paub tau tias teb chaws Iran cov phom tiv thaiv nruab ntug no tseem zoo tshaj teb chaws Russia cov los yog li cas thiab no na. Teb chaws Iran thiaj li tsis yuav teb chaws Russia cov phom tiv thaiv nruab ntug tuaj lawm thiab no na. Ib tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws, mas ntawd yog peb muab saib los mus ces cov teb chaws uas yuav teb chaws Russia cov phom tiv thaiv nruab ntug ces yog teb chaws Iran thiab teb chaws Turkey xwb yom. Yog tam sim no teb chaws Iran tsum tsis yuav lawm ces tsuas tshuav teb chaws Turkey lawm xwb los as na. Seb teb chaws Turkey puas tseem pom tias teb chaws Russia cov phom tiv thaiv nruab ntug no ua tau dej num zoo es teb chaws Turkey tseem yuav. Mas ntawd raws li peb muab saib yav tas dhau los teb chaws Amelikas yeej tau los mus ceeb toom teb chaws Turkey tias yog teb chaws Turkey xav tau teb chaws Amelikas cov dav hlau tua rog F-16 ces teb chaws Turkey yuav tsum txhob yuav teb chaws Russia cov phom tiv thaiv nruab ntug S-300 thiab 400 xwb. Es cia seb teb chaws Turkey mam li txiav txim siab seb teb chaws Turkey ho yuav taug txoj kev twg na. Tsis tas ntawd ib tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hais txog teb chaws Amelikas cov mos txwv cuj luaj ATACMS uas teb chaws Amelikas lawv tso cai rau teb chaws Ukraine siv tawm tsam tau teb chaws Russia nyob rau hauv teb chaws Russia teb chaws ua rau teb chaws Russia chim chim heev ntawd. Kuv qhia rau peb paub tias teb chaws Amelikas cov mos txwv cuj luaj ATACMS no nws ib lub xwb na yom, tab sis nyob rau hauv nws ces nws muaj ntau ntau lub taub hau nyob rau hauv thiab yom. Thaum tua mus txog rau tom qhov chaw uas yus lub mos txwv yuav mus raug ntawd ces teb chaws Amelikas lub mos txwv cuj luaj ATACMS no nws txawj tawg ua ntau ntau lub lawm thiab na yom. Mas ntawd qhov no yog ib qho hais tias teb chaws Russia thiaj li ntshai ntshai thiab thiaj li chim chim heev qhov uas teb chaws Ukraine siv teb chaws Amelikas cov mos txwv cuab lub ATACMS no ces yog tus twg qhuab tuaj mus rau teb chaws Russia cov phom tiv thaiv nruab ntug S-300 thiab 400 ces thiaj li txais tsis tau thiab muaj rab peev xwm rhuav tshem tau teb chaws Russia cov phom tiv thaiv nruab ntug no ntau ntau rab kawg nkaus nyob rau lub caij lub nyoog no lawm. Tsis tas ntawd ib tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws, raws li qhov peb pom nyob rau no kuj yog ib qho xov kuj txaus ntshai thiab na yom. Yawg Medvedev no nws yeej tau los mus hawv qaws rau teb chaws Amelikas lawv hais tias yog teb chaws Amelikas lawv tsis tseg tsis tsum es pheej txhawb nqa cov tub rog Ukraine thiab pheej tso cai teb chaws Ukraine cov tub rog siv cov mos txwv cuab luaj qhuab mus tau rau hauv teb chaws Russia no ces kom teb chaws Amelikas ceev faj na, teb chaws Amelikas tsis ceev faj tsam ntsis teb chaws Russia lawv lam laj mos txwv cuab luaj nuclear tuaj thiab no na. Huv, heev diam tiag thiab lawm yom, tsis los dig na, yog npaum no tiag. Yog heev ces txhob tham tham lus li peb muab tham xwb tiag, ua kiag xwb tiag na. Ces pheej tham xwb tsis ua no ces thov txhob tham tham thiab lauj yom na. Yog tias teb chaws Russia xav sim teb chaws Amelikas thiab chim rau teb chaws Amelikas los ntev dhau hwv lawm, xav kom tawm txim no ces pib kiag saib yuav zoo li cas rau ntiaj teb sawv daws xwb tiag. Tsis tas ntawd ib tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws, raws li qhov peb pom nyob rau no kuj yog ib qho xov hais txog ntawm yawg Putin ib tug thawj tub rog kuj tau do dev lawm thiab na. Raws li yawg Putin tus thawj tub rog uas tau do dev zaum no kuj yog los rau ntawm qhov xwm txheej uas teb chaws Ukraine lawv siv teb chaws Askiv cov mos txwv cuab luaj Storm Shadow qhuab yawg Putin lub tsev dawb uas nyob rau tseeb tsam chaw ntawm lub nroog Kursk li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no. Uas raws li qhov xwm txheej no kuj yog tias teb chaws Ukraine lawv kuj qhuab tau teb chaws Kauslim qaum teb ib tug thawj tub rog uas nyob rau hauv cov tsev uas nyob ib sab ntawm yawg Putin lub tsev dawb no, kuj yog ua rau teb chaws Kauslim qaum teb tus thawj tub rog no tau muaj kev raug mob raug nkeeg hnyav kawg, xyov ciaj los tuag peb tsis paub tsis hnov tsis ntaj tsis ntws qhov twg lawm. Tab sis raws li sab ntawm teb chaws Russia lawv tso tawm no hais tias teb chaws Russia lawv tus thawj tub rog no tau tag sim neej los rau ntawm qhov xwm txheej uas teb chaws Ukraine lawv siv teb chaws Askiv cov mos txwv cuab luaj Storm Shadow qhuab rau ntawm yawg Putin lub tsev dawb ib sab no na yom. Ces txhais tau tias qhov xwm txheej uas dhau tas no uas teb chaws Ukraine lawv qhuab no ces kuj yog tias ua dej num zoo kawg, kuj yog xa teb ua nws yawg Putin tus thawj tub rog no nto do dev hlo, ho teb xa ua nws teb chaws Kauslim qaum teb ib tug thawj tub rog xiam qab kiag thiab. Npaum li no lawm tsoom niam txiv kwv tij neej tsa lawm, es cov Storm Shadow ntawm teb chaws Askiv lawv xa tuaj no twb tsis yog cov mos txwv cuab luaj uas zoo zoo es teb chaws Askiv lawv muaj lawm, es cov uas lawv tias hypersonic es ya ceev tshaj lub suab, cov no yog cov niag mos txwv cuab luaj tha mab da xwb na yom. Es teb chaws Russia cov phom tiv thaiv nruab ntug S-300 thiab 400 twb txais tsis tau thiab ne. Es tseem muaj rab peev xwm xa tes ua nws yawg Putin tus thawj tub rog no nkoj hlo thiab xa ua nws teb chaws Kauslim qaum teb tus thawj tub rog xiam qab kiag thiab. Npaum li no tiag hos na. Tsis tas ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog yawg Putin thiab teb chaws Russia lawv pom qhov no thiab ntshe lawv mus sib haj yam yuav chim heev rau cov teb chaws nyob rau sab hnub poob no. Raws li qhov peb pom nyob rau no ces lub koom haum NATO lawv yeej hais tias lawv yeej qhib kev plhuav rau teb chaws Ukraine no siv cov mos txwv cuab luaj no qhuab teb chaws Russia tau txhua lub caij nyoog ntag. Yog npaum no tiag kuv twb pab ntshai thiab lauj. Tsam ib ntsis yawg Putin ntshav nce nto taub hau cia li xiam hlwb cia lam tau lam nyem, foob pob cuab luaj nuclear ya tuaj mas xyov yuav ua li cas thiab na yom. Tab sis tej zaum yawg Putin yuav tsis kam ua ntawd thiab, rau qhov yawg Putin no tau lub neej zoo ua dhau, tej rooj zaus tej hoob nab chaw siv tawm rooj tej no los yog kub tag, tej vaj tej tsev tseem zoo nkauj tshaj vaj ntxwv tej vaj tej tsev thiab. Yog yawg Putin xiam hlwb ces txhais tau tias yawg Putin ces tag keev li thiab. Tab sis txawm cas xwb yom, kev ua tsov ua rog no yog ib yam uas koj thiab kuv peb twv tsis tau lauj. Tsis tas ntawd xwb los raws li qhov peb pom nyob rau no kuj yog ib qho xwm txheej uas ua rau yawg Putin muaj taub hau tshuav tawg thiab lauj. Xws li raws li xov muab tso tawm tias nyob rau nag hmo teb chaws Ukraine lawv cov tub rog kuj tau tso cov drone xum tuag ya mus npluav teb chaws Russia qhov chaw ua roj nyob puag sab ntuj nraum ub uas nyob rau ntawm lub nroog Salavat uas yog nyob rau cheeb tsam chaw Bashkiria, li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no, uas yog muab xam ncua kev deb ces txog li 1200 kilomev deb diam no. Los teb chaws Ukraine cov drone mas ya lub le lub le lub le mus xwb, teb chaws Russia twb txais tsis tau thiab ne yom. Es tseem muaj rab peev xwm ya mus npluav nrov nkuaj toog ua nws teb chaws Russia lub chaw ua roj no muaj kev kub hnyiab laim sib ntswg yos cuag npaum nkaus li hnub tawm hmo ntuj li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau ntawm no lawm. Es yog npaum li no thiab yuav ua cas thiab? Ces yog li no ces kuj yog tias ua rau yawg Putin ces mob taub hau tsuav tawg lawm thiab no yom. Ua npaum li cas tawm tsam npaum li cas los zoo nkaus li teb chaws Ukraine lawv tseem nyob lawv li qub thiab, lawv tseem muaj rab peej xwm tawm tsam tau rau yus txhua hnub txhua hmo thiab no yuav ua li cas no yom. Es hnub no kuv coj koj thiab kuv peb sawv daws sib cog mloog thiab tau qab txog me ntsis me ntsis hais txog teb chaws Russia cov phom tiv thaiv nruab ntug S-300 thiab 400 uas tam sim no teb chaws Iran tsis yuav lawm. Los xaus li no xwb es kaj ntug tag kis muaj dab tsi pom dab tsi muab coj tham rau koj thiab kuv peb sawv daws tau paub tau hnov ntxiv. Es nyob zoo nej txhua leej txhua tus, sib ntsib dua.